Saluton mi amico, que al fartas, bonan, vesperon mi amico. Nun mi estas en la autobuso mi amico, estas la Aceho autobuso mi amico. Nun mi kun mia amico ĉi tie volas voyaĝas en la Medano urbo mi amico, estas la havas bazaro mi amico. Bazaro la propeto Baginda Rasulullah SAW estas la tre plej fama kaj la bazaro havas la hiero okuloj surbanon kaj la ĉemizo kaj la havas la ĉapo kaj ankaŭ estas la havas la mia amiko estas la tre plej fama birdo mi kaj la tombo do amiko mi kun mia kara Islamo Sinjero birmo estas Tuku Omar la sama autobuso ĉi tie havas la popolo ĉi tie kaj havas ankaŭ la filino ĉi tie estas volas vojaĝas en la Medano amiko do amiko dankon por vidi mia filmiko mi volas promosas la multa la artefakto la tamundo la havas la Baginda Profeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam estas la triple numero uno la tamundo meniko estas la Baginda Profeto sallallahu alaihi wasallam dan kon por vidi mia filmo meniko mi kun mia karamiko hikmah cite angko la havas la promosas almi kai mi havas la karamiko cite la havas triple granda bebo la tamundo dan kon meniko jis la video jis